Good morning. Ura je 5:30 zjutraj. In cajt je, da vstanemo. Spali smo tako. Celo noč je pihalo. Pihalo precej močno. Ampak šotor je zdržal. Šotor se ni porušil. Pol, ko sem si dal čepke za ušesa, se je ful boljše spalo. Pozdrav soncu. Današnji cilj Cinque Torri. Cinque Torri je cilj? Evo, po 1,5 ure smo prišli do Colle Lagazuoi. Panorama. Prepadi. Ujebem ti. Pod nami Passo Falzarego. Kaj vidimo? Pitbo je. Marmolada, to poznam, ki ima ledenik. Drugo pa ne vem, kaj je. To pa je Prepadina, stari. Passo Falzarego pod nami. 500 metrov niže. Pa kaj si norej. Glej to. Uživanci, aha. Noža opazuje marmolado. Sva pa pod Rifugiotom Lagazuoi. Beautiful. Vračamo se dol iz Colle Lagazuoi in uživamo v razgledih. Prišli smo iz tega sedla in od zadaj iz doline Fanes. Prehodili smo celo to dolino, sem gor. In zdaj se vračamo dol na tole sedlce tukaj. Iz tega sedla pa gre pot naprej proti Tofanom. To so Tofane in zadaj za njimi je Cortina d'Ampezzo. Zdaj gremo do Colle di Bona, ki je tle spodaj nekje. Panorama. Cinque Torri. Nuvolao, tle gor. Cinque Torri. Alta via gre pa tle mimo Cinque Torri sem gor in potem tja nekam tja od zadaj. V daljavi se vidi vrh Civetta, on je najvišji. Vse to nas še čaka. La Tofana di Rozzes.
Vzpon je hudičev. Korenike polmetrske. Ribida. Zasluženo. Evo, napolnili smo baterije, kalorije, oprali smo obleke, posodo, natočili zversko vodo v Rifugio Cinque Torri. Zdaj pa parkiranje in pohod proti Passo Giao, tja not in jutri tja čez proti Croda di Lago. Še malo panorame na severno stran Tofana Roses, tam smo hodili pod njo dopoldne. Tukaj so Cinque Torri, tle pod njimi smo bili prej. Po tej potki smo prišli čez to sedlce, zdaj gremo proti sem. Tukaj dol pa je krasna višta na Tofana Grande, Monte Cristallo, spodaj pod njim je Cortina d'Ampezzo in Gruppo di Serapis. In tam v daljavi so, ko se že reče, Dolomiti di Sexten, Trečime in tisto, ampak se jih ne vidi dobro. Krasna panorama. Pozdravljamo Cinque Torri in Tofano. Tle celo neke flišnaste plasti. Passo Giao. Beautiful place. Današnji plac za kemp je Passo Giao. Passo Giao, ja. Lepo je, tle pod masivom Nuvolau. Tam naprej se vidi Mount Averau. Ostalih ne poznam. Aha, Pizboje je tam v oblakih in Marmolada tukaj na levi. Lep pošto imamo.